Тань-Шан кӧглері» ӧмені мағаа иң пастап сарынҷы кӧгҷілернің «Хысхы саңнары» республика синіндегі марығда истерге киліскен. 2016 чылда олар кӧрігҷілерні ипти ле чонның кӧг тиріглерінең ойнап, наа сарыннарнаң чапсытханнар. Анда даа марығның паалағҷылары ол ӧмее пастағы орынны пиргеннер. 2018 чылда «Хысхы саңнары» марығда тізең пазох пастағы чиңістіг орын. Мындағ чалтырама чидіглер пу ӧменің. Аршан кӧглерінде піс тӧртелеңзібіс. Ам пістің чиит, ниме, директорыбыс декретке парыбысхан, Елена Мамышева ам полча, Чаптыкова девичья фамилиязы. Ниме, тӧртелең полғабыс, ам ӱзелең: Наталья Юрьевна Сарлина, Татьяна Артёмовна, ниме, тоже фамилиязы алыс парған, Канзычакова, Боргоякова полған, паза мин, Валентина Тюкпекова. Ансамбль пӱӱл 5 чыл. Я, пӱӱл юбилейный чыл пол парды. Мин пу школада 35 чыл тоғын салдым. Ансамбль, саңаҷах кадетский ансамбльға 20 чыл, преподавательский ансамбльға 5 чыл. «Аршан кӧглерінің» устағҷызы кӧгҷі-сарынҷыларнаң пісті таныстырча. Олар прайзы Аршандағы музыка школазында ӱгретчі полып тоғынчалар. Ну, пастағызын чииттеңер. Елена Чаптыкова-Мамышева мында тӧреен, ӧскен. Пістің музыкальный школада ӱгренген, Любовь Абрамовна Аршанованың холында домра клазын тоосхан. Анаң музыкальный колледжке парып, анда уже хомысха ӱгренген. Аның соонаң піс аны хығырып алғабыс пеер. Пастап сидіксінген. Ол тіпче, позыма ойнирға, тіпче, ниик, а хайдағ полтыр олғаннарны ӱгредерге. Способности пар, піди, ниме, кӧглер сочинять полыбысча. Піс аның уже пір-ікі сарын сарнапчабыс. Хорлаңа пӱӱн сарнадыбыс. Паза «Аяна Маян» хысхы саңнарында піс аны хада иткебіс. Истілче, что толдыра нимес. Аны мин аны, ниме, толдыра итчем, обработка идіпчем, тӧрт ӱнге пазыпчам. Мында хоза таныхтап саларға кирек. «Аршан кӧглері» ӧмі кӧрігҷіні сіліг кӧглерінең не чапсытпинча, ағаа хоза ӧкер, хоос кип-азаанаң ӧріндірче. Татьяна Артёмовна пістің тӧртінҷі чылда, я, тоғын парим. Ансамбльға киліп, пістің ам первый голос, солистка, ӱтік ӱнніг пісті матап кӧдір парча, тигі чарир. Аршанда тӧреен, ӧскен, мында ӱгренген, Кемеровский институт искусств тоозып, пеер айланған. Читіре піске кирек. Ӱгренчелер дее пасха, я, прай методика, методология пасха же. Паза Наталья Юрьевна, Наталья Юрьевна минің ӱгренҷім. Пастағы выпуск, ам хада тоғынчабыс, коллегалар полчабыс. Тӧреен, ӧскен, ӱгренген, музыкальный колледжте ӱгренген, анаң институтта ӱгренген, и аның соонда, ниме, хада тоғынчабыс. Паза хозыбызарға чарир, Наталья Юрьевна сарынҷы чонның тӧлі полча. Аның пабазы Юрий Куприянович Сарлин Николай Николаевич Толмачевнаң хада ырлаҷаңнар. Олар Москвазар паза Фрунзезер сарыннарны пластинка пазарға чӧргеннер. Пу музыкальная школада тоғынчам 2005 чылдаң. 10 чыл тоғынғам директор полып, ам преподаватель полчам. Фольклорный ансамбль предметті апарчам. Чон асхынах, преподаватель асхынах, аннаңар ыхтаң ойнирға ойнаҷаң кізі чоғыл. Аннаңар мин ойнапчам. Ну, сидік, анда но ладтар чоғыл. Холахтаң истерге чахсы кирек, я. Пу ансамбльда піс сарнапчабыс минің ууҷамның іҷезінің сарыны, тахпағы Сарлина Анна Ильиничнаның. Піс клубта, концерттерде ойнапчабыс, анаң республиканскайлар марығда чӧрчебіс, районный марығларда полчабыс. Ӱлӱкӱннерде, я, Чыл пазында республиканский. «Аршан кӧглері» ӧменің устағҷызы тізең, ол тахпах сарыннарны оңдайлап, кӧге паза ӱнге салча. Позы даа кӧглер пасча. Ам пістің ансамбльда хайди-да удур-тӧдір пілісчебіс. Пірееде хынығлабинчалар, мин оларның мнениелерін истіп алчам. Хайди поларға. Пу хыныс парчозы пазылған полған, хайди дее мин аны пасхам полностью, піди че. А ол піди начало пирген, прай хазах мелодиязын сығара айландырых полған. А мин, Сергей Туроков. А ол кем? Ну, ол мында чуртаан. Мин аны хада чуртаам. Ниме, и ам, ниме, тігі чирде парыбысхан. Тадар ла пілбеҷең. Тадар мелодияларын исче, а нимезі, мышлениезі хазах тее полған. Аннаңар даа, и ол андар ла парыбысча, и гармония андар хазахтапча. А мин аны піди айландырыбысхам. Мының алнында ол сарыннарға тың хайбаҷаңзым. Ам 20 чыл азыра иртіп парғанда, ол сарыннарны хатап кӧріп, хатап, ниме, хайди дее, наа сағыстаң кӧріп, піди килістір салғам. Валентина Тюкпиекова Аршандағы музыка школазына 35 чыл мының алнында килген. Пии аймаандағы Хызыл Харасуғ аалда улуғ, ынағ сӧбіреде тӧреен-ӧскен хыс сарнирға, теелбектенерге хынҷаң. Аннаңар Ағбандағы музыка училищезінзер ӱгренерге кірген. Че нота пілбеен сылтаанда аны тимнегліг пӧліксер алғаннар. Домраға парғам. Аның музыкальный образование чох, музыкальный школа чох. 2 чыл подготовительный ӱгренчебіс же. 2 чыл. Анаң основной курсха парчабыс 4 чыл. Анаң 1 чыл, анаң даа кӧп, институтта 5 чыл ӱгренчелер. А піс 6 чыл училищелер тоосчабыс. Ещё 1 чыл ирге парып, академическийде полғам. Анаң абамның туғаннары тіпче: «Син, тіпче, Валя, хайди ӱгренчезің, ӱгренчезің, хаҷан ӱгренезің, тоозазың? Хаҷан тоозазың?» Вот, получается, 7 чыл соонаң мин тоосхам. Тоосхан соон 84 чылда пеер Аршанзар направлениенең ысханнар. Аршанды пілер дее пілбеем, пу аалды. Асхыссар ысчатханда, Асхысса чё-то хынмаам. Анаң Аршанзар паразың теенде, сағынчам, хайди-да неизвестность. А пілчем, что пістің мында туғаннар пар. Анаң килгенде, пірдее кӧңніме кірбеен. Пастағызын ал. 1 чыл, сағынчам, тоғын полам, парыбызам. Ну, хайди-да чуртас киліс парған, халғам. Ам ӱгрен парғам. Ибің хайда, сӧбірең хайда, кізі ӱгрен парчатыр. Итсе, кӱстенҷік хысха училище соонаң пӧзік ӱгредіг алар оңдай пирілген полған. Че ағаа іҷе-пабазының мойнында одырарға уйатыстығ пілдірген. Меге направление пиргеннер, нимезер, Красноярский институтсар. Аны ибзер киліп, иҷеме чох тигі, ахсымда ас полбаам. Пазох ещё 5 чыл ӱгренерге. Минің ахсым пірдее азылбаан, пірдее чоохтап полбаам. И так и сағынчам, тоғынарға парам. Тоғыста тізең пазох пір сидік. Домранаң ӱгретчі поларға ӧнетін 6 чыл ӱгренген кізіні чатхан апарарзың тіп удурлааннар. Мин килзем, мында ӱс домристка миннең пасха. А мин тіпчем, мині зачем пеер хығырғаннар дее? Мында ӱс домрист. А аны тіпче, син, тіпче, как чатханистка приехала. Чатхан, мин тіпчем, Георгий Ивановичтің ӱгрен чатханда, пістің анда как факультатив уже полған же училищеде. А піс аны, вот, чиит, сағыс хысха, я. Хайди, ниме салбин, ол предметті че, Георгий Ивановичті кӧр салза, анаң тиссебіс, ана училищеде ікілезінзер же мында. Аны кӧр салза, мынзар тиссебіс, андар, анаң че, тіпче, ниме, тур салдың, параң ойнап алаң. Иди ӱгреткен. Ну, видимо, способность полған, ол, ниме, ещё сағынған минің дипломны пас пирерге. Ам сағынчам, хайди минің дипломны ардатсалар, чатхан меге зачем кирек тіп. Ол же, ол туста же пістің культура же хакасский, амны пу чатханнар, амны пастар чатхан. И чатханистка киліп, ам сағынчам, чатханды настраивать та поларға чахсы пілбинчем. Хайди полҷаң. Анаң уже по бумаге, вот так вот. Палаларды ӱгретіп, позым ӱгренгем настраивать поларға, а палаларды ӱгредерге ещё сидік. Позың ойнапчазың, я, ладно, а палаларды ӱгредерге. Анаң Георгий Иванович хайдағ хыйға ойнаан на пьесаларын тетрадьха мині пастыр полдырҷаң. Вот тетрадьың, андар прай, ниме, пьесаларын пасхам. Вот ол рукопись амға читіре. Я, амға читіре туза. Но вот ол рукопись полбаан полза, мин хайди оларды ӱгредерҷіксім, позым даа пілбинчем. А пірдее же амны ӱрместе сборниктер сығар сыхтылар. Пірдее ниме чох полған. Пірдее ниме. Хайди ӱгредерҷіксім. Вот минің чолым асхан Георгий Иванович. Алғыс ағаа, ниме, сағынмаам даа, чатхан минің халазым полар, халазым полар тигі орта. Пірдее сағынмаам. Іди Валентина Ильинична пу школазар килгеннең Аршаннар аалында хакас кӧг тиріглерін кӧдір парча. Пастап чатхан, анаң ӱгретчінің кӱстенізінең хомыс, соонаң ых, тӱӱр паза пасха тиріглер алылған. Іди ӱгретчі палаларны пос чонының кӧг культуразына кӧніктірче. видимо, пыс парарға кирек, я. Аның алнында минің ансамбль чатханистов полған. Чатханнаң на ойнаҷаңзар. А сағыс килген, ниме, инструменттер ал сыххабыс кӧместең. И кӧместең, кӧместең піди, ниме, ансамбль хозылып, хозылып. Я, ну, ол ансамбльға расписывать поларға че, инструменттерге, ол тоже опыттаң килчеттір. Ам мин расписывать полар алдындох хулағыма истілче. Сарыннарда идӧк. Пастап хайди-да ол истілче. Анаң мин аны піди пас сыхчам. Палаларны кӧг тирігде ойнирға ӱгрет саларға оой ла нимес. Хада пірге ойниры ол пасхох кӧнігіс. Че иң ағырсымнығ сурығ ол тіл полча, тіп таныхтапча чайаачы ӱгретчі. Саңай ағырығ сурығ пістің Аршанда пос тілін пілбинчеткені чӱрек ағыртча. Олғаннар хайди дее ӱгретсең, мындағы пу палалар килчелер тіпче. Пістең чоохтазыңар пос тілінең. Мин чоохтасчам, олар хыстарына турлапчалар. Пір дее ниме, пір предложение дее піл полбинчалар. Хайди ӱгретчелер ол палалар. Чахайахтар ибіре сарығ, хызыл порчолар пӱктеп кӱлінчелер. Хас палаҷахтарынаң кӧл хыринда чӧрербін, хураған пызолардаң хада чӱгӱрербін. Ікінҷізі ағырсымнығ сурығ, ниме, чирде иди талапчатханнарны пу разрезтер же. Анзы андағ паза, ниме, пістің чон кибірлерін ундут парирлар. Пістің Аршанда ол мындағ ла мероприятиелерде же кибірлер итчелер, я. А саңай ибде андағ нимелер пірее-пірее ле сӧбіре итче полар. Анзы ниме ағырсымнығ. А паза кізі улуғатчатса, хайдаң сыххазың, чиріңнең ары, сӧбірееңнең ары, тӧліңнең ары, родыңнаң ары сағынчаттырзың, паза сағынчаттырзың кемзің, ниме итчезің, ниме тӧреезің. 40 час тол парғанда, мин хайди-да тағаа сыххан чіли, нандыра кӧрчеткен чіли полғам. Анаң сағынчам, ниме итчем мин. А ноға минің тадар кӧгенегім чоғыл. А анаң на мин хайди-да хоостаң поғом парох, ой, поғом сигедек хоостап сыххам. Анаң постың кибіне тартып сыххам. Анаң сағынчам, палаларыма артыс саларға, я. Килініме прайзына, чтобы пос кип-азаа ползын. Хайди-да вот иди кізі, меге андағ сағыс, ниме, тӧреен. Чирге тамырларын кипек тудынча, что ли, кізі иди сағын салғам. Ещё ниме идерге маңнанам. Тоғызы улам тӱзімніг парзын тіп, Валентина Ильинична пос палаларын ӱгрет полған соонда позы пӧзік ӱгредіг алардаңар сағыс тудыбысхан. Ағбандағы искусство институдын маңнаныстығ тоозып алған. Пӱӱнгі кӱнге ікі чайаачы ӧменең устап парча. Ағаа хоза кӱннің сай палаларны кӧгге кӧніктірче, хакас чонның кӧг тиріглерінең ойнирға ӱгрет парча. Валентина Ильинична позының хай пірее ӱгренҷілері чуртастарын ідӧк кӧгнең, хакас чонның кӧглерінең палғалыстыр салғанына тың ӧрінче.